Horo noa i te taime, hōmā fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mahana 7 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Hōʻē faʻaauraʻa o tei tuʻurimahia inanahi nei i rotopū i te pū rapaʻauraʻa maʻi te tiare, e te hōʻē pū rapaʻauraʻa maʻi nō te fenua Farāni. Hōʻē te rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te rapaʻauraʻa i te mau taʻata i te fenua nei, rātou iho ā rā tei fifi tō rātou pou ivi tua. Hau i te 200 piahi nō te tūʻaro nō Papeʻete ʻo tei fāriʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, tere nō te hiʻohiʻo i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e au ia rātou, tere atoʻa rā teie nō te haʻamātau i te tereraʻa ʻohipa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa teitei. Te Heiva a Siva Afa Festival, e tataʻuraʻa ʻori ahi e te tipi teie faʻatupuhia e piti mahana te maoro i Aotearoa, tataʻuraʻa i tāpapa-atoʻa-hia atu i tō tātou nau māʻona e piti, mai iā Heimana Odikolberry, 24 matahiti, arataʻihia teie tere e Tuma Taveiraʻaroa. I teie pō, tē haʻamata ra te heiva a taureʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa i te tahua nō Toʻatā, 13 fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei tāpapa mai, te auraʻa hau riʻi i te 600 tamariʻi e paʻi mā atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā, e fāriʻi mai tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa iā Matai Horai, tae noa atu i tāna manihini i roto i teie veʻa nā tātou. E nā te parau nō te ʻiriti i teie veʻa nā tātou, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau inanahi nei, hōʻē faʻaauraʻa ʻo tei tuʻurimahia e te reira i rotopū ia i te pū rapaʻauraʻa maʻi te tiare e te pū rapaʻauraʻa maʻi nō te fenua a Farāni, hōʻē te rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te parau nō te rapaʻauraʻa i te mau taʻata ʻo tei fifi tō rātou pou ivi tua i ō tātou nei, muri aʻe iho ā ia i te tahi mau fifi huru rau ʻo tei fārereihia e rātou. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Merete Atoho. Mātini tauturu i te tino nā rāpae, te rapaʻauraʻa i roto roa i te pape, te rapaʻauraʻa mā te faʻaʻohipa te natireva ānei, mau rāveʻa teie tā te feiā maʻi paruparu o te fenua e roaʻa i te faʻaʻohipa i muri i te faʻaauraʻa i rotopū i te pū Union Mutualiste Propara nō Montpellier i te fenua Farāni, e te pū te tiare. ʻO mātou te pū ʻaravihi roa aʻe nō te rapaʻauraʻa i te mau maʻi teiaha i te pae nō te ivi, e mau taote pāpū tā mātou. Te reira hoʻi tā rātou ʻohipa, faʻaʻohipa atoʻa mātou te mātini ʻāpī ʻo tei nuʻu noa nei. E i te pae nō te haʻapiʻi i te faʻaʻohipa māiteraʻa i te tino, ʻo Propara tō mua roa. ʻUa riro teie parau faʻaau ei nuʻuraʻa pāpū nō te rapaʻauraʻa i te mau taʻata tei roʻohia i te maʻi haʻaparuparu ʻāvae, e ʻaore rā te taʻatoʻaraʻa o tō rātou tino. E nehenehe tā mātou i teie nei e rave ʻāmui ai i te ʻohipa, nā muri i teie pū, nō te ʻaitaui atoʻa. E haʻapiʻi atoʻa ia mātou i te tahi mau huru raveraʻa i te feiā maʻi. E tē vai ra i roto i teie puʻe taʻata, ʻaita mātou e nehenehe e rave ia rātou, e faʻareva-roa-hia rātou i Montpellier, e nō te hoʻi faʻahou mai ia i te fenua nei. ʻAita e nehenehe e vaiiho noa ia rātou i ʻō, nō te haʻapiʻi faʻahou i te faʻaʻohipa i tō rātou tino, e hoʻi mai rā rātou i te fenua nei, nō te mea, taʻa ʻē te oraraʻa i ʻō nei. 40 matahiti tō te pū Union Mutualiste Propara rohi-noa-raʻa i roto i teie huru rapaʻauraʻa. Mā te faʻaʻohipa teie mau rāveʻa natireva, ʻua rau te feiā tā rātou i roaʻa i te rapaʻau, e tā rātou e ʻāpeʻe nei. I roto i te taʻatoʻaraʻa o te feiā tā mātou i fāriʻi, e 80 i niʻa i te hānere feiā maʻi paruparu tei hoʻi iō rātou, e tā mātou i ʻāpeʻe nō te mea terā atoʻa tā mātou ʻohipa i muri, ʻāpeʻe ia rātou nō te ʻimi i te ʻohipa. Te fā o teie pū, ʻia nehenehe te taʻata maʻi e ora i tōna oraraʻa mai tāna i mātau ʻēna i te mau mahana atoʻa. Nō te feiā ʻo tei ʻore e taʻahi faʻahou nei, ʻaore ia ʻo tei ʻore e faʻaʻohipa faʻahou nei i tō rātou rima, i muri i te ʻihi tāpūraʻa rima, e haʻapiʻi faʻahou rātou i te faʻaʻohipa i tō rātou rima, ʻia nehenehe rātou e teretere nā niʻa i te pārahiraʻa tūraʻi, ʻaore ia nō te tāmāʻa ʻōna anaʻe. Taʻa ʻē noa atu te feiā maʻi o te fenua nei, rāveʻa atoʻa teie parau faʻaau nō te haʻapiʻipiʻi i te pupu taote nō te tiare. I roto i te parau faʻaauraʻa, tē ʻōpua-atoʻa-hia ra e faʻaʻaitaui ai te mau rave ʻohipa, te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nā te ātea ānei, ʻaore rā, tae tino roa mai, rātou tē tere roa mai i te tiare, ʻaore rā, te mau rave ʻohipa nō te tiare e tere atu ia i Montpellier nō te haʻapiʻipiʻi e hoʻi faʻahou mai ai te tahi ʻaravihi ʻāpī i roto i te rima. E haʻamāuʻaraʻa teie e amohia e te pūturu utaʻa e faʻafānaʻo i te tau i muri i te feiā maʻi paruparu e te mau rave ʻohipa i te pae o te ea. Vaiiho roa tātou i te parau, faʻahiti mai tātou i teie nei, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, hou te mau piahi nō roto mai te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, ʻa tomo atu ai te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro. Tītauhia nā mua roa e haere e hiʻo te huru o teie fare haʻapiʻiraʻa teitei, tītau atoʻahia e māʻiti te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e au ia rātou, te ʻohipa ia ʻo tei tupu i teie poʻipoʻi nei, hau riʻi te 200 piahi nō te tuarua nō Papeʻete ʻo tei tiʻa atu i ʻOutumaoro, mai te haʻapāpūhia mai e Davidson Bennett. ʻA tahi nei hoʻi fārereiraʻa maitaʻi i te huru i te tuatoru nō ʻOutumaoro. 200 rahiraʻa piahi tei tae mai nō te fārerei e te hiʻopoʻa, hiʻohiʻo atoʻa hoʻi i teie tuhaʻa taʻa ʻē mau, te parau ia o te tuhaʻa Lettres et Arts. Tāʻu poroʻi, te faʻaʻiteraʻa ia i te mau piahi tuarua i te faufaʻa o teie nei piha haʻapiʻiraʻa, te parau o te reo farāni, te taiʻo, te mau faufaʻa atoʻa e hiti mai roto mai i te mau puta pāpaʻi, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi ʻoe i te mau pāpaʻi, e tōna mau faufaʻa mau. E riro teie piha ei tautoʻoraʻa nā rātou. I roto i teie piha, e tomo mātou i roto i te hōhonuraʻa o te reo, o te pāpaʻi, te ito e te faufaʻa o te mau puta pāpaʻi. E haʻapiʻi nei ʻoe i te feruri, te tātara huʻahuʻa roa i te auraʻa o te mau taʻo, te mau pāpaʻi, terā te vāhi ʻanaʻanataehia e au. ʻImi te mau tātararaʻa atoʻa mai roto mai i te pāpaʻi, e te mau manaʻo a te ʻorometua i te mau piahi, ʻohipa hōhonu roa ia feruri anaʻehia. Haʻatata atoʻa hoʻi te matahiti haʻapiʻiraʻa ʻa hope roa ai, e mai te mea ra ē, tē faʻaroʻo maitaʻi nei te mau piahi i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau ʻorometua, tē vai nei hoʻi vetahi e feruri noa nei te mau piha o tā rātou e ʻōpua nei i te rave. Noa atu ai te mau rāveʻa o tā rātou e hinaʻaro nei e faʻaʻohipa, ʻua rau rā te mau tōroʻa tā teie piha haʻapiʻiraʻa e faʻafānaʻo nei. E piha faufaʻa roa teie piha, ʻua rau hoʻi te mau tōroʻa tā te piahi e nehenehe e tītau. Pane o te hīroʻa tumu, te reo farāni, te pāpaʻi e te pāpaʻiraʻa i te puta. Fānaʻo atoʻa hoʻi rātou i te mau haʻapiʻiraʻa tōroʻa ʻorometua reo farāni ānei, ʻaore rā te tōroʻa pāpaʻi veʻa e tē vai atu ra. Piha haʻapiʻiraʻa faʻahiahia mau teie piha, Lettres et Arts. Taiʻohia i te mau matahiti atoʻa, 40 piahi e rave nei i te ʻāvaʻe iʻa i niʻa noa ia i te tino o tō tātou nei fenua, mai te piha licence tae atu ia i te piha master, e nehenehe atoʻa rā tā rātou e tomo i roto i te tuhaʻa CAPES, nō te haʻapiʻiraʻa ia i te tōroʻa ʻorometua haʻapiʻi i te reo farāni. Reva roa tātou i teie nei i te fenua Aotearoa, i reira tē faʻaineinehia ra te Heiva Siva Afi Festival, e tataʻuraʻa ʻori ahi e te tipi teie, tataʻuraʻa faʻanahohia e piti mahana te maoro, piti taureʻareʻa nō te fenua ʻo tē ʻāmui atoʻa atu i roto i teie tataʻuraʻa, mai iā Heimana Andy Colberry, 24 o tōna matahiti, arataʻihia rāua e Tumata Vairaʻaroa, terā mai te mau tātararaʻa mātaihoraʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Tumata Vairaʻaroa. 14 matahiti tō Heimana Andy Colberry haʻamataraʻa i te ʻori ahi e tōna taeaʻe Tamatea. ʻUa manuia i roto i te mau tataʻuraʻa i Tahiti nei, ʻua tītau atoʻa i te reva i Vaihi, nō te tataʻu e te mau ʻaito o teie haʻa. Toru taime, matahiti 2019, te tiʻaraʻa hitu tei roaʻa iāna, ʻua faʻataime nō tāna tau faʻehau i teie matahiti, haere i te tataʻuraʻa o te ao nei, mā te haʻamata nā niʻa i teie. Comme chaque athlète qui part à l'étranger pour représenter la Polynésie, c'est jamais facile. Mai te feiā tataʻu atoʻa, e ʻere hoʻi i te mea ʻōhie ʻia ātea ʻoe i tō ʻoe fenua nō te haere i roto i te mau tataʻuraʻa. Tītauhia i te haʻapaʻari i te feruriraʻa, e te haʻamātau iā ʻoe i roto i teie pupu taʻata. Tāʻu atoʻa ʻōpuaraʻa mai te tau e te tau, e tītau i te hōʻē tiʻaraʻa maitaʻi i te tataʻuraʻa ʻori ahi i te fenua Vaihi. ʻA tīaʻi noa atu ai te fenua Vaihi, te tataʻuraʻa Siva Afi Festival i Maungeri nei, tāna atoʻa e tītau ra. It's the first time that we've had competitors from ʻA tahi rā tō Tahiti e ʻāmui mai ai i roto i teie tataʻuraʻa Siva Afi Festival nō te paeraʻa o te taime. Tē ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻi iā ʻoutou inaha, ʻua ʻitehia tō ʻoutou pūai i roto i te ʻori ahi. Nō reira, tē tītau atu nei mātou iā ʻoutou e haere mai i roto i te mau tataʻuraʻa, ʻia tupu te ʻaitauiraʻa i rotopū i nā nūnaʻa e piti nō te hīroʻa tumu. Nā roto i te mau fārereiraʻa te ʻōpuaraʻa e faʻaineine ātea ai te piti o te tataʻuraʻa Te Ahi Toa, tataʻuraʻa i teie matahiti, e te hōʻē heiva nō te ʻori ahi, i te matahiti 2025, i Tahiti nei. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te heiva, e hoʻi mai rā tātou i te fenua nei, nā te mea tē tupu ra te ʻōroʻa ʻiritiraʻa nō te heiva taureʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa i niʻa i te tahua Toʻatā, teie te hituraʻa te matahiti, hauriʻi i te 600 rahiraʻa tamariʻi e paʻi mātou i niʻa i te tahua nō Toʻatā, nō te faʻatara mai ai tā rātou ʻāʻamu e te paripari nō tō rātou fenua. Haere rā tātou e fārerei iā Matai Horaʻi, ʻoia tē tono roa hia atu i Toʻatā, e tāna manihini. Matai, ʻia ora na, ʻahani nā, e aha te ʻohipa e tupu ra i teie taime i niʻa i te tahua nō Toʻatā? ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na atoʻa ra te taʻatoʻaraʻa e fānaʻo mai ra i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō teie hehē nei, ʻāfa hora te hoperaʻa teie ʻōroʻa rāhiri, ʻua ʻite tātou i roto i te parau te heiva nei, heiva i Tahiti, ʻaore rā te heiva taureʻa, ei rāhiri. Te auraʻa te rāhiri, te parau ia o te faʻatura, faʻatura tē vai atoʻa ra i muri mai, te auraroraʻa, auraroraʻa i te hiʻopoʻaraʻa, e te mau nūmera mai roto mai te tōmite hiʻopoʻa i teie matahiti nei, e hitu rahiraʻa rātou tōmite hiʻopoʻa. Arataʻihia, peretitenihia teie nei tōmite i teie matahiti nei, e Hiriata Brotherson i roto i te ʻōroʻa i hope aʻe nei ā tau miniti teie nei, e i roto atoʻa i teie nei ʻōroʻa ʻua tiʻa mai nā faʻatere hau, arataʻi ra i tō tātou nei fenua, faʻatere hau o te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, faʻatere hau atoʻa ra i te ʻāʻau atoʻa ra i te parau o te tāʻere māʻohi. Fāriʻi mai rā tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, faʻatere hau i te ʻāʻau ra i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, Roni Teriipaia, faʻatere hau, ʻia ora na. ʻIa ora na. Faʻanahoraʻa ruperupe mau i teie matahiti nei, 14 rahiraʻa mau pū i roto i teie heiva, nō te hituraʻa o te matahiti. Te reira hoʻi, teie nei huru faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa ia nō te haʻafaufaʻaraʻa te parau nō te hīroʻa tumu i roto i te tuʻutuʻuraʻa, teie nei tā tātou, tā teie nei faʻatereraʻa hau fenua e tā te mau faʻatereraʻa hau fenua atoʻa, mai te tau e te tau, te hōroʻaraʻa ia teie nei mau ʻite i te pae nō te hīroʻa tumu, te parau atoʻa nō te haʻafaufaʻaraʻa i te reo. Parau atoʻa te reo, parau atoʻa tā tātou mau tamariʻi i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, terā te tahi taime e tāno tahi ia rātou i roto i te parau o teie nei tumu. E, mea pāpū hoʻi te reira, nō te mea teie te tahi rāveʻa nō te faʻanaʻanataeraʻa i te mau tamariʻi i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te tahi mau tamariʻi, tē hiʻa nei, ʻaore rā tē fifi nei i roto i te oraraʻa o te tereraʻa o te haʻapiʻiraʻa te mau mahana tātaʻitahi. Teie ia te tahi rāveʻa nō te faʻanaʻanatae, te huti mai ia rātou, ʻua ʻitehia te tahi ʻāpī i roto i te huru faʻanahoraʻa. Faʻatere hau, mau matahiti atoʻa tē vai ra te mau motu, tē ʻanaʻanatae ra te mau motu i roto i te heiva taureʻa. Pāpū hoʻi, nō te mea te mau motu, tei roto i, e motu terā tātou nei mau fenua. Te auraʻa ra, te parau nō te hīroʻa tumu, e parau ia nō te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Maitaʻi faʻatere hau, terā hoʻi mā te mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai ra mai roto mai te mau faʻatere hau. I muri iāʻu, teie pupu nō Maupiti nāna e ʻiriti i te faʻanahoraʻa i teie nei pō, e pae rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa faʻahaʻamanaʻohia ra. 11 rahiraʻa rē i roto i teie nei heiva taureʻa, 2024, e hope i teie mahana māʻa nei, mai ʻō te Toʻatā, Matai Horaʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Matai, tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau haʻapāpūraʻa. Vaiiho roa tātou i te parau nō te heiva, haere tātou i te tiripuna horo faʻahou ra i Papeʻete ra, inaha ʻua faʻaʻorehia te mau pariraʻa i niʻa iā Murphy Chan, haʻamanaʻo na tātou, ʻua faʻautuʻahia ʻoia toru matahiti fare tāpeʻaraʻa, parihia e ʻoia te upoʻo nō te mātete tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice i rotopū iā Tahiti Ōpōpora, ʻua tupu teie ʻohipa i te matahiti 2022 ra, i taua taime ra e piti taureʻareʻa o tei haruhia mai, parihia nā rāua i taʻitaʻi i teie mau rāʻau taʻero ice i Pōpora, ʻua faʻahiti te pāruru nō teie taureʻareʻa 28 matahiti i mua i te mau haʻavā, ʻeiaha e pari noa i te taʻata o tāna e pāruru ra, ʻoia te upoʻo nō teie ʻohipa hoʻoraʻa rāʻau ice, ʻua faʻaoti te ture e faʻaʻore roa i teie nei mau pariraʻa. Faʻaea noa tātou i te tiripuna nō Papeʻete, ʻua faʻaroʻo paha tātou i te parau nō teie taʻata ʻo David Michigan, taʻata teie ʻo tei tū i tōna roʻo i niʻa i te tahua natirara nō te mau ʻohipa tapihoʻo e hoʻoraʻa i te tahi mau tauihaʻa, parau paʻi tātou closing, ʻua tae mai ʻoia i te fenua nei, teie poʻipoʻi nei, tere teie nō te rauti i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa, te fifi noa rā hoʻi ʻaita te ʻohipa i haʻamata, ʻua tāpeʻahia ʻoia e te mau mūtoʻi i niʻa i te tahua tauraʻa nō Faʻaʻā, e faʻaueraʻa teie nō roto roa mai i te pū nō te ʻāua mūtoʻi hiʻopoʻa i te tereraʻa faufaʻa i te fenua Farāni, inaha ʻua ʻiritihia te tahi tītorotororaʻa i niʻa i te parau nō teie huru ʻimiraʻa faufaʻa e ravehia ra e teie taʻata ʻoia hoʻi ʻo David Michigan. Faʻaʻite mai tātou i teie nei, nō te ʻōpaniraʻa i teie veʻa nā tātou, teie ia parau ʻoaʻoa, parau nō te ʻōpū fētiʻi Tāhuhu Terani, ʻōpū fētiʻi teie e ora ra i roto i te ʻoaʻoa i teie mahana. Te tumu, ʻua naeʻahia ia rātou te paeraʻa o te uʻi, ʻoia hoʻi te hinarere, nā roto ia i te taeraʻa mai tā rātou ʻaiū fānau ʻāpī, ʻoia hoʻi ʻo Kellyanne, mea varavara roa te mau ʻōpū fētiʻi i te fenua nei, e naeʻahia i teie faito, fārerei roa hia atu rātou e Vaitiare Nauta. Teie ʻo Marianne, 85 matahiti, ʻua tere roa mai nā te fenua Marite nō te hiʻo ia Kellyanne, tāna hīnarere mātāmua. Pour moi, c'est un petit miracle. Nōʻu e temeio teie tamariʻi, e tē ʻata nei au, terā rā, putapū tōʻu ʻāʻau, nō te mea, ʻua hinaʻaro iho ā vau e ora maoro, nō te ʻite i tāʻu hīnarere. E ʻua manuia i teie mahana, tāʻu ia i ʻoaʻoa nei. C'est formidable pour moi. Nō Karine, te tamahine a Marianne, mea nā te fenua nō Tupuaʻi roa mai nō te hiʻo i tāna hina mātāmua. ʻUa manaʻo vau ē, tē vai ra te mahana e ʻite vau tāʻu hina, ʻua ʻoiʻoi roa te hina, mea ʻua paʻari tō tāʻu motua, nō manaʻo anaʻe vau i roto e 20 matahiti, e hīnarere atoʻahia vau. Nō Keoni, te metua tāne o Kellyanne, e ʻohipa atoʻa ʻo tāne i ora mai i te pitiraʻa o tōna matahiti, nō tōna nā metua, maʻamaʻaroahia rāua i tā rāua moʻotua. Moi aussi, j'ai eu mon... Vau atoʻa, ʻua ʻite vau i te māmā fānau mai tōʻu metua vahine paʻari. 2 matahiti tōʻu i terā tau, e mea tere mai ʻōna nā Marite i ʻō nei. Tē ʻoaʻoa nei au, ʻua ʻāmui mai tōʻu mau metua. Tous mes parents sont là aujourd'hui, hein. ʻA tahi rā vau i te pae uʻi i roto tōʻu oraraʻa, manaʻo anaʻe vau mea ʻere, mea varavara hoʻi. Manaʻo anaʻe vau e ʻite na ʻoutou tāna pāpā rūʻau, e ʻua maʻamaʻa hoʻi māua teie moʻotua teie mahana. ʻIa ʻāmuihia, 23 hina tā Marianne, ʻa tahi nei ʻa hīnarerehia ai, nō tāna tamahine Karine, ʻaita atu e rāveʻa nō te tāpae i terā faito. Mea ʻāpī roa vau te fānauraʻa, faʻaearaʻa tāʻu hoa, e nō reira paha i te ʻoiʻoi roa tāʻu hina. ʻĀpī noa rā tō pae vau, ʻaita paʻi haʻapaʻo tino, e ʻia vai noa te ʻoaʻoa e te here i roto tāʻu. Terā, mea faufaʻa roa. Mai te mea rā ē ʻua ʻāmui nā pae uʻi nō te fārereiraʻa mātāmua, ʻaita atu tā rātou fā, ʻia paʻari mai tā rātou ʻaiū, ʻo Kellyanne. Terā mā roto noa maʻa te mea tei mātauhia i te mau ahiahi atoʻa, tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, ananahi e tororaʻa nō te hopeʻa hepetoma, nā Mātai Horaʻi roti mai tā tātou veʻa, pārahi noa i roto i te hau e te here, haʻapaʻo maitaʻi atoʻa ia ʻoutou i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai. Te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.